El alfabeto en español. A, B, C. A, B, C, H. A, B, C, H. D, E, F. D, E, F. G, H, I. G, H, I. G, H, I. G, H, I. J, K, L. J, K, L. E, M, N. E, M, N. N, O, P. N, O, P. N, O, P. N, O, P. Q, R, R. Q, R, R. S, T, U, V. S, T, U, V. W, W. W, W, X, Y, X, Y, Z, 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 A, B, C, A, B, C, A, B, C, A, B, C.